Ok. Ĉu vi pretas por tiu epizodo? Estas nova epizodo de Esperamondo. Espereble neniu mortos hodiaŭ, sed tio ĉiam povas okazi, ke iu mortas. Fakte estas iom amuze, ĉar vi povas vidi la babileon nun, ĉar mi ludas en la servilo, sed de tempo al tempo estas homoj kiuj simple mortas kaj iliaj mortoj estas senfine videblaj en YouTube. Do mi ne scias, ĉu estas kelkaj homoj kiuj timas. Mi scias, ke kiam mi ludas, ofte estas homoj kiuj venas: "Hej, Vanege, ĉu vi filmas?" Kaj mi kompreneble ne povas facile respondi al ili. Sed mi ankaŭ demandas min, ĉu estas homoj kiuj venas kaj kiam ili vidas min, ili foriras, ĉar ili ne volas esti filmitaj. Nu, mi supozas, ke verŝajne tiuj homoj ne vere ekzistas, ĉar ili simple povas, se ili estas timemaj, ili simple povas ne paroli kaj ili povas ankaŭ eviti morti. Do vi aŭdis fortan bruon, tio estis mia muso. Ĉar mi havas du reĝimojn de rolumo de muso. Do ne gravas. Mi trovis tiun domon. Ĝi troviĝas norde de la fermo de Astrogaj, kaj se vi ne scias, kio estas la fermo de Astrogaj, mi forte invitas vin spekti mian lastan epizodon. Do tio estas en la franca kio nomas chalet, kaj chalet eble estas ŝaleto aŭ mi ne scias. Kutime esperantaj vortoj estas la franca vorto kun o, do ne estas tro da risko se mi diras tion. Do ĝi estas rifuĝa, ne vere rifuĝa, sed domo kiu troviĝas en montoj, kie kutime estas neĝo, kaj ili estas el ligno, kaj kiam estas vintro, homoj kutime iras al montoj por loĝi en kelkaj ŝaleto, kaj ili manĝas fromaĝojn, kaj ili poste skias, kaj tie plu. Do mi tre ŝatas la aspekton de tiu konstruaĵo. Ĝi estas tre simpla, nur estas vitro kaj nur estas ligno. Kaj estas kelkaj ornamaĵoj, estas potoj por tiuj plantoj. Tiu planto ŝajnas morta. Kaj estas tre bela tablo, tiu tablo fakte estas ŝtuparo. Estas interesa uzo de ŝtuparo. Ĉu vi sciis, ke fakte ŝtuparoj estas tabloj por piedoj kiuj altiĝas? Nu, se vi pensas tiel, oni ankaŭ povas diri, ke ŝtuparoj estas tablaro. Jes, ŝtuparo estas tablaro. Nu, dependas de la tipo de ŝtuparo. Fakte do estas pluraj lokoj. Wow, tio estas tre bela. Estas libera spaco por bone vidi la tre belan pejzaĝon kiun ni havas ĉi tie. Estas preskaŭ nenio, do oni povas bone vidi la tre bluan grizan ĉielon. Estas kvazaŭ tiu loko estas por helikopteroj, ili alteriĝas ĉi tie. Estas fakte lumoj, kvar lumoj por indiki, ke ĉi tie oni rajtas alteriĝi. Nu, tio estas mia ideo. Do tio ne estas nur tio. Do tio estas tiu vitra barilo kiu estas ĉie ĉirkaŭ la supro, kaj mi tre ŝatas tion, ĉar mi ne ŝatas fali. Mi jam plurfoje mortis pro falo, kaj tio neniam estas tre agrabla. Ĉi tie estas tre stranga strukturo. Ĉu tio estas natura? Do ĉu restas tio? Estas ankaŭ ĉambro ĉi tie. Jes. Oh, estas du litoj. Nu, do estas du homoj kiu loĝas ĉi tie, aŭ kiu povus loĝi ĉi tie. Eble ĝi estas domo por esti luata. Do estas iu kiu havas multajn domojn kaj luas la domojn. Sed kompreneble tio ne estas tre utila, ĉar neniu loĝas ĉi tie. Oh, ĉu vi vidas tion? Estas lamoj. Kaj mi jam vidis iun ataki lamon, kaj la lamoj tute ne estis kontentaj. La lamoj kraĉis al la atakinto, kaj tio puŝis lin, kaj tiu homo falis. Do se vi vidas lamon, ne ataku la lamon.
Kai kio esas tio? Tio esas stranga. Ĉu ĝi estas mortejo, tombo, loko por diri ke iu mortis ĉi tie kaj iu devis rapide konstrui ion por la memoro de la mortinto. Tio vere aspektas kiel tombon. Mankas du blokoj. Tio preskaŭ estas stelo. Mi ne havas ŝtonon. Do mi ne povas kompletigi ilin. Ĉu estas... Ne... Ĉu estas io sub tiu marko? Ne. Eble estas skeleto. Kaj se tio estas tio, mi volas respekti tiun homon. Do fakte tiu nigra afero simple estis mallumo. Kaj tute estis mallumo sub tiuj partoj. Ĉu vi vidas tion? Tio estas tiom stranga. Tiom da nigro. Mi vidas vere nenion. Estas... Jes, estas muro. Sed, rigardu, mi vidas mian pioĉon, ne plu vidas mian pioĉon. Kaj ĉu mi havas torĉojn? Ne! Do, mi ne povas bone... Mi ne povas fari provojn. Do, tio ne gravas. Mi fakte ne intencis viziti tion en tiu video. Ti... La afero kio estas vizitinda kaj kiun mi pretas filmi estas io multe pli granda kaj multe pli impona. Sed, fek, mi ne havas... mi devas trovi vojon nun por reiri de kie mi venas. Ne falu. Bone, mi simple povas iri inter tiuj du montoj. Poste mi povos regrimpi. Nu, se vi ne havas bonan vojon, simple faru vian vojon. Kaj de... Jes, mi pensas ke tie mi vidis vojon. Kie estas la vojo? Estas vojo apud tiu loko. Estas torĉoj, ĉu tio estas bona indiko? Oh, mi vidas ion. Estas jes, estas tie. Do, mi alproksimiĝas al la kolono. Kai devas esti vojo. Jes, tio estas la vojo. Kai vi, ha, granda vojo. Tre granda vojo. Kai kial laŭ vi estas granda vojo? Ĉar ĝi alportas al io granda, kompreneble. Do, ni sekvu tiun vojon? Estas bedaŭrinde ke ne estas trajnsistemo, sed ne gravas. Nu, mi iru antaŭen. Do, iam de tie vi povas vidi ke estas Esperanta flago, do tio tre belas. Estas tre alta muro. Nu, ĝi ne estas tre alta, sed ĝi estas pli alta ol kutime. Tio ne estas muro por domo, ekzemple. Kaj, nu, se vi estas ĉi tie, vi povas pensi ke tio estas la granda monumento de Esperantujo. Estas en Hindio, estas en Barato, estas Taj Mahal. Kaj en Esperantujo estas tiu monumento, kiun mi poste... pli bone montros al vi. Do, estas akvo. Ne falu en la riveron. Jen la Esperanta flago, sed de tie oni ne povas bone vidi tio kio ĝi estas. Do, eble per tiu... Wow, saluton vi! Mi ne sciis ke estas tio, fakte. Per tiu mapo vi povos pli bone vidi. La verda domo... Vi vidis la verdan domon en la antaŭa epizodo. Kaj jes, tio estas tio. Mi fakte estas... tie. Do, la verda indikilo estas mi, kaj mi estas sur ok petala floro. Kaj vi ne povas bone vidi ĝin de kie mi estas, sed mi preparis blokaron, jen multaj blokoj de tero, kaj mi povos uzi ilin por grimpi, kaj tiel vi povos pli bone vidi kiel granda ĝi estas. Do, ni grimpu al la flago. Clac, estas ludo de ritmo. Clac, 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 clac. Yes, mi havas bonan ritmon. Clac, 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 Jen. Oh. Do, jen. Bedaŭrinde, ne estas la nokto, sed estas torĉoj sur
sur tiu petalo, kai en la nocto ni povas bone vidi ĝin. Kai jes, tio estas tre impresa. Estas unu el la plej belaj konstruaĵoj de la servilo. Nu, de tie oni ne povas vidi multajn aferojn. Momenton, mi devas konsulti miajn notojn. Bla bla bla, rapide, rapide, rapide. Do, mi ne plu certas pri kiu pri la nomo de la homo kiu konstruis ĝin, sed en Telegram, en la grupo por de la servilo, tiu estas homo kiu nomiĝas la Verda Kavaliro. Tio estas la nomo en Telegram kiu faris la unuan foton de tiu loko, mi kredas. Kaj mi petis al kelkaj homoj kaj al iu homo fakte, kaj tiu homo diris, ke estas Morbihan, la ludo kiu konstruis tiun monumenton. Do mi esperas, ke mi ne eraras, kaj se mi eraras, kompreneble mi konsilas al la aŭtoro diri ĝin en la komentejo. Ve, mia retkonekto estas terura. Mi timas, ke mi mortos se mi reaperas tro alte kompare al kie mi fosis. Ne, interreto ĉe sustulti. Oh, mi ege timas nun. Mi timas, ke mi mortas, sed ke mia interreto kaŝas tion al mi, ĉar ĝi estas tro malbona. Mi devas preĝi ke mi ne mortas. Ne, interreto, ah! Ne achu, ne achu, ne esas la bono mento por achi. Ne mortigu min. Se mi ne movigas, verŝajne mi ne mortos. Nu, kio okazos? Se mi malkonektiĝas kaj rekonektiĝas. Ah, bone. Tio nun estas malpli timiga. Do mi povas daŭre fosi kaj estas kelkaj ĉambroj de tiu monumento kiu mi volas viziti. Do mi vizitis tiun ĉambron, estas kesto kiu mi fakte ne kontrolis. Do jes, nur estas materialoj por la konstruado. Estas aliaj kestoj. Ĉu ankaŭ estas kestoj en la du aliaj ĉambroj? Jes, kestoj kaj kestoj. Nu, tio estas la ĉirkaŭo de la okpetala floro, kaj inter la grandaj muroj troviĝas akvo. Do mi pensas, ke tio estas ĉio. Tio estis la ĉefa kialo de tiu video, filmi tiun belan. Kial estas tiu bloko? Tio ne normalas. Mi fosis ĉion. Tio ne eblas. Ah, nu. Mi ne volas refari la kolonon nur por forigi tiun blokon. Do se vi vizitas la lokon, bonvolu forigi tiun blokon por mi. Do jes. Mi esperas, ke vi ŝatis la aspekton de tiu monumento, kaj mi ĝisas vin. Dankon por via spektado.